Glava 12. I reći ćeš u ono vrijeme: Hvalim te, Gospode, jer si se bio razgnjevio na me, pa se odvratio gnjev tvoj i utješio si me. Gle, Bog je spasenje moje, uzdaću se i neću se bojati, jer mi je sila i pjesma Gospod Bog, on mi je spasitelj. S radošću ćete crpsti vodu sa izvora ovoga spasenja. I tada ćete reći: Hvalite Gospoda, glasite ime njegovo, javljajte po narodima djela njegova, napominjite da je visoko ime njegovo. Pojte Gospodu koji učini velike stvari, neka se zna po svoj zemlji. Klikuj i pjevaj koja sjediš u Sionu, jer je svetac Izraelov velik posred vas.